السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kuvveti kudsiyesinden bahsederek şöyle diyor: benim inancım şudur ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kuvveti kudsiyesi öyleydi ki başka hiçbir peygambere nasip olmamıştır bu dünyada. İslamiyet'in ilerlemesinin sırrı budur. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in cezb kuvveti çok olağanüstüydü. Ve kendi sözlerinde öyle bir etki vardı ki her kim dinlerse hemen dostu haline geliyordu. Diyor ki celbetti, insanları tertemiz kıldı. Sonra şunu beyan ederek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi eshablarında ne gibi değişiklikler yarattı. Şunu beyan ederek Mesih aleyhisselam diyor ki eshabların durumuna biz bakıyoruz. Onlarda asla bir yalancıyı göremiyoruz. Halbuki Arabistan'ın ilk durumuna göz attığımız zaman görüyoruz ki onlar yerin altındaydılar sanki. Putperestlik konusunda onlar dalmışlardı putperestliğe. Yetimlerin malını yakmak ve her çeşit pislikler konusunda cesaretliydiler. Yol kesiciler gibi hayatlarını geçirirlerdi. Sanki başından ayaklarına kadar necaset içindeydiler. Ancak öyle bir inkılap Resulullah onlar arasında yarattı ki onun bir benzerini başka bir kavimlerde asla göremiyoruz. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu mucizesi o kadar olağanüstüdür, o kadar büyüktür ki dünyanın gözlerini açmak için ancak bu kadar yeterlidir. Vaad edilen Mesih aleyhisselam buyuruyor, diyor ki adamın birisini temizlemek, ıslah etmek zor olur. Pek zordur adamın bir tek insanı ıslah etmek. Fakat burada bir kavim ıslah edildi. Onlar kendi imanların ve ihlasının öyle örneğini gösterdiler ki sanki keçi ve koyun gibi doğruluk için kesildiler. Benimsedikleri gerçek şudur ki onlar yerli kalmadılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatı, hidayeti ve etkili nasihati onları göklü insanlar haline getirdi. Kutsi sıfatlar onlarda oluşmuştu. Bu öyle bir örnektir ki biz İslamiyet'in dünyanın önüne ileri sürüyoruz.
Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki bu ıslah ve hidayet sebebiyle Allah-u Teala bir gaybi haber olarak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ismini Muhammed koyduydu ki yeryüzünde methedildi. Çünkü kendisi yeri barış ve ahlak vasıfları ve iyilikle doldurmuş idi. Doldurdu. Bugün dahi biz görüyoruz, insaftan yana olanlar şunu kabul etmekten geri duramıyorlar ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son derece cahil ve necasete gark olmuş olan insanları, kültürsüz insanları birer bilgili, birer insan haline getirdiler ve Allah'lık birer insan haline getirdiler. Birkaç sene önce bir Yahudi, bir bilgin bana dedi ki, benimle görüşmek için geldi, bana dedi ki Yahudiler Aksa Camisi'ne giremiyorlar, izin yoktur, fakat ben yine oraya girdim ve hepsini gördüm. Onu görmenin detaylarını bana anlattı. Çok uzundur fakat diyor ki birkaç defa gösteren orada bekçi benden şüphelendi. Müslüman değildir. Her seferinde diyor ki ben öyle bir şey söyledim ki benim Müslüman oluşumu belli oluyordu. En son teselli vermek için bekçiye dedi, Yahudi dedi ki ben la ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesini dahi okudum. En son ben camiyi tam olarak gördükten sonra oranın bekçisi bana dedi ki tabii ki sen kelime-i şehadeti dahi okudun fakat ben hala senin Müslüman oluşu konusunda ben şüphe içindeyim, teselli içinde değilim. Sen gördün, sen gerçeğini bana söyle, gerçek nedir? Ben ona dedim ki sen doğru söylüyorsun. Ben Müslüman değilim ve Yahudiyim. Kelime okumak meselesine gelince la ilahe illallah'a ben inanıyorum. Allah'tan başka bir ilah yoktur. Ve Muhammedur Resulullah dedim ya ben ona da inanıyorum. Çünkü ben Arapların tarihini biliyorum. Onlar o zaman Arapların durumu neydi? Arapların Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in iddiasından önceki durumları var ya, onu ancak bir peygamber düzeltebilirdi. Dünyalı hiçbir lider o durumu değiştiremezdi. Onun için ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e inanayım yahut inanmayayım, ben onun Allah tarafından gönderilmiş olan bir peygamber olduğuna inanıyorum. Kısacası buna rağmen, maddiyata rağmen Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu yüce inkılabını kabul etti, inkılap yaratmasını. Bugün dahi bir insaf gözüyle birisi bakarsa eshablarda olağanüstü bir değişiklik vardı. Onlarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kuvveti kudsiyesinde oluştu. Bunu kabul etmekten duramayacak o. Ki gerçekten Resulullah Allah Teala'nın elçisiydi. Ashab-ı kiram hakkında olağanüstü makamları, durumları hakkında, mertebeleri hakkında olağanüstü değişiklikler yaratılmaları konusunda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde diyor ki eshabların benzerine bakın. Onların örneğine bakın. Resulullah ashab-ı kiramın örnekleri öyledir ki bütün peygamberlerin naziridir. Allah-u Teala ameli sever. Onlar keçiler gibi canlarını verdiler. Onların örneği öyledir ki nasıl peygamberlik Hazreti Adem Aleyhisselam'dan başlıyor. Şekil ve peygamberin bir düşüncesi var ya dünyada, Adem Aleyhisselatü Vesselam'dan beri var olmaktadır. Ancak insan anlayamıyordu. Fakat ashab-ı kiram parlatarak onu gösterdi ve anlattı ki sıdık ve vefa buna denilir.
Sonra diyor ki nasıl rahatsız bir durumu onlar geçirdiler var ya onun bir benzeri dahi başka bir yerde yoktur. Ashab-ı kiramın taifesi çok tuhaf bir taifeydi. Onlara tabi olma gerekir. Onların kalpleri yakin ile doluydu. Yakin olunca, kesin inanç olunca Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki yavaş yavaş ilk olarak mal vermeye insanın canı ister. Daha da çoğalınca yakin sahibi Allah-u Teala uğruna canını vermeye dahi hazırlanır. Sonra eshabların üstünlüklerinden bahsederek bir seferinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki La tulihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Kur'an-ı Kerim'de vardır, Allah-u Teala beyan etmiştir. Hiçbir ticaret ve hiçbir alışveriş Allah-u Teala'nın zikrinden onları gafil etmez. Bunu izah ederek Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki bu ayet eshablar hakkında yeterdir. Onlar çok büyük değişiklikler yarattılar kendi zatlarında ve İngilizler de onu kabul ediyorlar ki onların benzerini bir yerde bulmak mümkün değil. Çölde yaşayan insanlar da o kadar cesaret hayret vericidir. Onlar öyle erkeklerdir ki Allah-u Teala'nın zikrinden onları ticaret ve alışveriş mani olmaz. Allah-u Teala'nın sevgisinde öyle kemale ulaşmışlardır ki dünyadaki meşguliyetler ne kadar fazla olursa olsun onların işlerine mani olamaz. Sonra Mesih Maud Aleyhisselam der ki unutmayınız kamil insanlar Allah-u Teala'nın ancak onlar olurlar ki onlar hakkında Allah-u Teala demiştir la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Kalpleri Allah ile doğru alaka ve sevgi yaratırsa ondan hiç ayrılmaz. Onun bir durumu şöyle bir insan anlayabilir ki bir insanın çocuğu hasta olursa nereye giderse gitsin hangi işte olursa olsun onun kalbi ve dikkati o çocukta kalacak. Aynı şekilde Allah ile gerçek ilişki ve sevgi yaratanlar var ya onlar hiçbir durumda Allah-u Teala'yı unutmazlar. Kısacası Ashab-ı Kiram Rıdvanullahi Aleyhim Acmain o öyle doğru bir alaka ve sevgi yarattılar Allah-u Teala ile ki hiçbir şekilde Allah'tan gafil olamazlardı. Yahut hiçbir fedakarlıktan geri kalmazlardı. Eshabların birçok örnekleri vardır. Hazret Hubab bin Arat hakkında vardır. Vefat zamanı yaklaşınca o kadar korkusu vardı, Allah korkusu kalbinde. Kendi kefenini görmek için çağırdı. Ve baktı. Güzel bir çarşaf idi. Dedi ki o kadar büyük çarşaf mı, güzel çarşaf mı bana vereceksin kefen. Ağladı ve dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amcası Hazreti Hamza bir çadır nasip oldu kefen için kendisine. O kadar küçük ki ayaklarını örtersek başı açık olurdu. Başını örtersek ayakları açık olurdu. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hidayetine göre ayakları çöp ile örtüldü. Sonra korkarak dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında bir dinar ya bir dirhem elimde yoktu ve bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in feyizin ve bereket ile Allah-u Teala'nın mükafatları neticesinde verdiğim özveriyi kabul edince Allah-u Teala bana o kadar para vermiştir ki benim evimin bir köşesinde bir sandık vardır. İçinde 40.000 dinar vardır. Dedi ki Allah-u Teala bana o kadar vermiştir ki ben korkuyorum. Allah-u Teala bizim amellerimizin mükafatını bu dünyada bize vermiş olmasın. Ve ahiretteki hayatta ki mükafat bu dünyadaki mükafat vasıtasıyla biz ahiretteki mükafattan mahrum olmayalım. Onun son hastalığında Ashab-ı Kiram
iadeti için gittiler hasta sormak için. Dediler, ona teselli verdiler. Siz büyük eshablar ile mulaki olmak üzeresiniz. O da ağlamaya başladı. Ve dedi ki, zannetmeyiniz ki ben ölüm korkusuyla ağlıyorum. Şu sebepten ağlıyorum. Siz bana ashablardan bahsettiniz ve benim kardeşim olduğumu söylediniz. Onların makamı çok üstün idi. Ben onların kardeşi olabiliyor muyum? Olamıyorum. Ben ondan korkuyorum. Dedi ki onlar bizden daha önce geçmiş olanlar dünyadaki mal ve metalarını bizim elde ettiğimiz ondan istifade etmediler. Yüce Allah'ın korkusu ve takvası o kadar fazlaydı ki kendisini çok zayıf görürdü. Allah-u Teala'nın korkusu vardı. Düşünüyordu ki öldükten sonra Allah-u Teala benden razı olacak mı olmayacak mı? Ve dua etti ki Ya Rabbi benden razı ol. Kendi özverisi ve din için az değildi özveri. Hazreti Ali radıyallahu anh onun cenazesini kıldırdı. Hazreti Ali halifeyken ve hakkında met kelimesini beyan etti. Kelimelerden Hazreti Hubab'ın makamı anlaşmak mümkün. Hazreti Ali dedi ki Allah-u Teala Hubab'a merhamet eylesin. Çok sevgi ve rağbet ile İslamiyet'i kabul etti. Ve sonra hicret etmek nasip oldu kendisine. Sonra geçirdiği hayat bir mücahidane bir hayat idi. Çok korkunç. Çok sert ve belalardan geçti ve sabır ve istikamet örneğini gösterdi. Hazreti Ali radıyallahu anh buyurdu ki Yüce Rabbimiz öyle insanların ecrini mükafatını zayi etmez. Onlar iyi amel işleyenlerdir. Hazreti Hubab'ın makamı Hazreti Ömer'in gözünde vardı. Bakın ne kadar yüceydi. Bir seferinde Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazreti Hubab'ı çağırarak kendi yerine oturttu ve dedi ki Hubab sen benimle birlikte burada oturmaya layıksın. Ben zannetmiyorum ki Bilal dışında başka birisi bu yer üzerinde başka birisi benimle birlikte oturma hakkına sahip olsun. Hazreti Bilal dahi radıyallahu anh ilk zamanlarda İslamiyet'i kabul ederek çok eziyetlerin içinden geçtiydi. Hazreti Hubab arz etti. Ya Emirel Müminin şüphesiz Bilal dahi haklıdır. Ancak gerçek şudur ki Bilal'i müşriklerden koruyanlar mevcut idiler. Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh onu satın alarak azat etti. Ancak benim hiç kimsem yoktu ki bu zulümden beni kurtarsın. Ve öyle bir gün dahi geçti ki kafirler beni yakaladılar ve ateş üzerine yatırdılar. Ve bir zalim benim göğsümün üzerine ayağını koydu. O ateşten çıkmak mümkün değildi benim için. Benim arkam korlar üzerinde yandı. Beni öyle yatırdılar. Sonra Hazreti Hubab kendi arkasını gösterdi. Orada yara izleri vardı. Yangın izleri. Dedi ki korlar üzerinde yatmak neticesinde bu izler oluştu. Yağ eridi. Ve ondan sonra bu alttan bu beyaz deri ortaya çıktı. Hazreti Hubab radıyallahu anh Bedir Savaşı'nda ve Hendek Savaşı'na dahi katıldı. Uhud Savaşı'na dahi katıldı. Bütün bunlara rağmen vefat zamanında korkuyordu. Kim bilir Allah-u Teala benden razı olacak mı olmayacak mı? Sonra Hazreti Muaz bin Cebel radıyallahu anh vardı. Onun hakkında vardı ki teheccüd eda eden ve uzun ibadet eden bir zat idi. Onun teheccüd namazını onun akrabaları şöyle beyan ettiler. Yüce Allah-u Teala'nın huzuruna arz ederdi. Ey benim Mevlam
Şu anda bütün insanlar uyuyorlar. Gözleri kapalıdır. Ya Rabbi, sen hayy ve kayyumsun. Dirisin. Ben senden cennet istiyorum. Fakat biraz tembelim ben bu konuda. Amel etmek konusunda tembelim. Ve ateşten uzaklaşma konusunda da ben zayıfım. Ben biliyorum. Cehennem ateşi dahi vardır. Onun için iyilikler yapmak lazım. Fakat ondan korunmak için ben çok zayıfım. Ya Rabbi, sen bana hidayet nasip eyle. Kendi katından. Ki kıyamet gününde bana nasip olsun. Öyle bir hidayet ver. O gün sen verdiğin söze aykırı davranmazsın. Yüce Allah-u Teala'nın yolunda çok masraf ederdi. Ve masraf yapmak bu konusunda borçça girerdi. Hazreti Ka'b bin Malik'in oğlu radıyallahu anh Hazreti Muaz hakkında beyan eder. Allah-u Teala'nın Hazreti Muaz ile çok olağanüstü bir örneği vardı. Çok yakışıklıydı ve eli çok açıktı. Duaları çok kabul olurdu. Allah-u Teala'dan ne isterse Allah-u Teala kendisine verirdi. Allah-u Teala'nın özel bir muamelesi vardı kendisiyle. Borçlu olursa Allah-u Teala hemen onu ödetirdi. Çok olağanüstü bir firaset ve akıl verdiydi ona Allah-u Teala. Bu eshabların Allah-u Teala'ya karşı olan sevgilerinden dolayı Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı da seviyorlardı. Yahut Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisinden dolayı Allah-u Teala ile dahi sevgi yarattılar. Çünkü Resulullah'ın kuvveti kudsiyesi onları, Allah-u Teala'nın sevgisi yarattı onlarda. Zikredildiği gibi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min kuvveti kudsiyesi, pak eleme kuvveti onlarda bir inkılap yarattı. Yoksa bu aşk ve sevgi hikayeleri asla yazılamazdı. Allah-u Teala'nın uğruna Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in karşı olan sevgileri öyleydi ki onun bir benzeri yoktur. Vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam'ın da zikrettiği gibi Hz. Şemas bin Osman radıyallahu anh hakkında tarihte öyle bir olay vardır ki onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı olan sevgisinin bir örneğidir. Bir örnek haline gelmiştir ve İslamiyet uğruna özverinin en yüce bir örneğidir. Uhud Savaşı'nda Hazreti Talha radıyallahu anh'ın sevgisinden bahsediliyor. Nasıl o kendi elini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzünün önüne koydu ki bir kılıç Resulullah'a ulaşmasın. Orada Şemas da çok büyük karakter gösterdi. Rol oynadı. Hazreti Şemas radıyallahu anh'ın önünde durdu. Ve her saldırıyı kendisi aldı kendisi üzerine. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Şemas hakkında dedi ki Şemas'ı eğer ben bir şeye benzetirsem bir sipere benzetebilirim. Uhud Savaşı'nda benim için bir siper bir kalkan haline geldiydi. Benim önümde, sağımda, solumda beni koruyarak sonuna kadar savaştı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hangi yöne bakarsa Şemas çok cesaretli bir şekilde orada savaştığını ben onu görürdüm. Düşman Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e saldırma konusunda başarıya ulaştı. Ve kendisi bayıldı, düştü. O zaman yine Hz. Şemas bir siper gibi önünde durdu. Kendisi dahi yaralandı son derece. Bu durumda Medine'ye getirildi. Hz. Ümmü Seleme radıyallahu anh'a dedi ki bu benim oğlum, amcamın oğludur. Ben onun akrabasıyım. Onun için benim evimde tedavi edilsin. Burada hasta bakıcılığı yapılsın. Fakat yaraların çoğundan dolayı bir iki gün içinde vefat etti. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Şemas'ı dahi kendi elbisesiyle defnedilsin. Nasıl ki diğer şehitler edildiği gibi. Bir sahabi Said bin Zeyd idi radıyallahu anh. Hazreti Ömer'in eniştesiydi.
Bu odur ki İslamiyet'i kabul etmekten sonra Hazreti Ömer onu öldürmek için elini kaldırdı. Onun karısı ve Hazreti Ömer'in kız kardeşi öne çıktı ve yaralandı. Hazreti Ömer dahi ondan etkilendi ve İslamiyet kabul etmeye dikkati çekildi, yöneldi. Hazreti Said radıyallahu ta'ala'nın günahı ve Allah korkusu konusunda bir olay vardır. Onun bir malı, kendi bir malıyla bir tarlası vardı, onunla geçiniyordu. Bir kadının tarlası dahi kendisiyle birlikteydi. O kadın kendi tarlası üzerine milkiyet iddia etti. Sen benim yerimi işgal etmişsin. Hazreti Said dedi ki ben hiç karşı koymuyorum. Bütün tarlasını o kadına verdi ve dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Her kim haksız olarak başkasının bir tek kuruş başkasının tarlasını alırsa kıyamet gününde 7 tarlasının yükünü taşıyacak. Onun için ben bu suç kendi üzerime almak istemiyorum ve kavga etmek istemiyorum. Fakat dünya demesin ki başkasının malına ele geçirdi. Diyebilir ki bir kadının malına ele geçirdi. Ve şimdi bilindikten sonra geri veriyor. Onun için kendisini bu suçlamalardan beri tutmak için çok dua eden birisiydi. Kadın için dua etti. Eğer o mazlum değil ise, zalim ise o kadın, Allah-u Teala ona ceza versin. Ve onun sonucu kötü olsun. Anlatanlar anlatıyorlar. O kadın kör olarak helak oldu ve bir ibret vesilesi haline geldi. Hak söz söylemek ve başkasından korkmamak İshapların alametiydi. Hazreti Said bin Zeyd hakkında vardır. Bir gün Kufe'de Muaviye'nin tayin ettiği vali orada vardı ya, bir gün camide oturuyordu vali. Hazreti Said dahi teşrif buyurdu. Vali kendisine çok saygı gösterdi ve karşıladı. Kendisiyle birlikte oturttu. Bu arada Küfe'nin adamın birisi geldi ve Hazreti Ali'yi sövmeye başladı. Hazreti Said radıyallahu anh çok öfkelendi. Bakmadı ki ben valinin önündeyim, ben sessiz kalayım. Hikmet bundadır. Hayır, dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Ebu Bakir, Ömer, Osman, Ali, Talha, Zübeyir bin al-Avvam, Sa'd ve Abdurrahman bin al-Evf cennete olacaklardır. Ve dedi ki 10'uncusu dahi vardır, onun ismini ben söylemeyeyim. Soruldu kendisine baskı ederek, o 10'uncu kimdir? Dedi ki o benim, Said bin Zeyd. Şu dahi kendisinden bir hadis rivayet edilmiştir. En büyük haram şey Müslümanın onuruna saldırmaktır haksız olarak. Bugün Müslümanlar bunu unuttular. Ve büyükten küçüğe kadar, en küçük şeylere kadar biz görüyoruz. Müslümanın ırzına ve namusuna kendi çıkarı için saldırmaktadır. Sonra bir sahabi Hazreti Suheyb bin Sinan Rumi'nin zikri vardır. Allah Teala'nın izniyle Müslümanlara hicret izni verildi. Hazreti Suheyb dahi hicret etmeye karar verdi. Kendisi yavaş yavaş ilerleyerek bir köle olarak geldi. Sonra azat oldu. Sonra ilerledi. Ticarete girdi ve çok zengin bir tüccar haline geldi. Çok mal kazandı ticaret vasıtasıyla. Hicret ederken çıkmak istediği zaman Mekke ahalisi dediler ki sen
iflas sahibi bir köle olarak bizim şehrimize geldin. Biz seni buradan kazandığı malın götürmene izin vermeyeceğiz. Asla. Dedi ki tamam, ben malımı terk ediyorum. Bana izin verin. Malımı terk edersem izin verir misiniz? Malın yarısını Mekke ahalisine verdik ve hicret programını yaptı. Kendi ailesiyle birlikte Medine'ye doğru yola çıktı. Bazı Kureyşliler kendisini takip ettiler. Suheyb çok cesur bir insanıydı. Ok atmak konusunda çok uzman idi. Kafirleri görünce bütün oklarını yere serdi ve onları görünce dedi ki ey Kureyş, siz biliyorsunuz ben sizden daha iyi ok atarım. Benim son ok kalıncaya kadar siz bana yaklaşamazsınız. Ondan sonra benim kılıcım vardır. Onunla benimle savaşmanız gerekecek. Siz barışçıl bir şekilde benim gitmeme izin verin. Ve buna mukabil benim geri kalan malım filan yerde ben onu tuttum. Onu alın. Hikmetli bir şekilde ve malını vererek kendisi dahi korundu ve çocuklarını dahi korudu ve emniyetli bir şekilde Medine'ye ulaştı. Suheyb Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktı. Arz etti ki ben nasıl bütün malımı vererek can ve iman koruyarak Medine'ye ulaştım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bu kötü bir alışveriş değildir. Zarar verici değil bu. Çok iyi bir alışveriş yapmışsın. Her sahabinin kendi bir yolu vardır. Bir seferinde Hazreti Ömer Hazreti Suheyb'e dedi ki sen insanlara çok yemek yediriyorsun. Ben korkuyorum israf olmasın bunda. Hazreti Suheyb radıyallahu anh dedi ki ben insanlara yemek yediriyorum. Bu da Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir buyruğuna göredir. Resulullah buyurduydu nasihat ederek bana aranızdan en iyi insanlar onlardır ki insanlara yemek yedirirler ve selamı yayarlar, revaç ederler. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu demek insanlara bu bir iyiliktir. Ve en iyi insanların alameti olduğunu beyan etmiştir Resulullah. Diyor ki bu nasihat ben Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduydum. Medine'ye gelince bana söylediydi. Ben onu tuttum. Ve caiz olmadığı yerde ben malımı israf etmem. Hazreti Suheyb'in makamı, Hazreti Ömer'in gözünde dahi büyük bir makamı vardı, bir yeri vardı. Hazreti Ömer kendi cenazesi Suheyb benim cenazemi kılsın diye vasiyet ettiydi. İkinci halife seçilinceye kadar namazların imamlarını dahi Hazreti Suheyb yaptı. Hazreti Usame radıyallahu anh, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in azad ettiği köle Hazreti Zeyd'in oğluydu. Hazreti Usame çok şanslı birisiydi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu sevdiydi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki beni o kadar severdi. Usame bizzat anlatıyor. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hüseyin ve beni her ikimizi her iki bacağı üzerine oturtuyordu ve derdi ki ya Rabbi her ikisini sev, ben de her ikisini seviyorum. Fakat terbiye ve din meselesi başkadır. Orada yalnız Allah'ın buyrukları vardır. Sonra kişisel sevgi sona erer. Hazreti Usame Hazreti Resulullah zamanında küçük yaştaydı. Vefat zamanında dahi 18 yaşındaydı. Fakat bazı savaşlara katılma fırsatını elde ettiydi. Bir olay vardır. Savaşta bir kafir Hazreti Usame'nin önüne geldi. Hemen kelime-i şehadeti okudu. Fakat yine de öldürdü onu Hazreti Usame ki ölüm korkusuyla kelimeyi okumuştur. Hazreti Usame diyor ki ben bu olayı Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e beyan ettim. Resulullah buyurdu ki onun kelime-i şehadet okumasına rağmen mı sen onu öldürdün?
Ben arz ettim ya Resulallah. O yalnız korunmak için kelime-i şehadeti okuduydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sen onun kalbini yarıp baktın mıydın? Sonra dedin ki kelime-i şehadet okumasına rağmen mi sen onu öldürdün? Usame diyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu cümle o kadar fazla söyledi. İstedim ki keşke ben bundan önce Müslüman olmasaydım. Usame diyor ki ben gelecekte söz verdim kendime. Hiçbir zaman hiçbir insanı La ilahe illallah okuyanı ben asla öldürmeyeceğim. Keşke bu sözler bugünkü Müslümanlar dahi anlasınlar. İslamiyet adı altında yabancılara yaptıkları zulüm bir yana kendileri Müslümanı öldürmektedir. Şimdi Suriye'deki savaş hakkında denilir birkaç sene içinde başladığından beri yüz binlerce insan orada öldürülmüştür. Müslümanını öldürmüştür. Kelime-i şehadeti okuyanlar birbirlerini öldürüyorlar. Yahut onun adı altında öldürüyorlar. Yemen kelime-i şehadeti okuyanlar öldürülmektedir orada. Diğer zulümler reva görülmektedir. Onlar eziyet edilmektedir. Allah-u Teala Müslümanlara akıl versin. Ashab-ı kiram radıyallahu anh'ın sevgisi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisinin yalnız sloganlarını atmasınlar. Aksine onların ameline göre amel edenler olsunlar. Fakat gerçek şudur ki bunlar İslamiyet adı altında kendi bencilliklerini tamamlıyorlar. İslamiyet'in alfabesini dahi bilmiyorlar. Kendi üstünlüklerini ispat etmek onların çabalarıdır. Sözde Allah'ın adı vardır. Fakat kalplerinde yalnız ve yalnız kendi kişilik bencillikleri vardır. Dünyada bu çağda Yüce Rabbimiz gerçek takva yaratmak için vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiştir. Bu Müslümanların durumunu görerek ıslah edilemez. Bunlar kabul etmedikçe bizim onların durumunu görünce şükretmemiz lazım. Ve Allah-u Teala'nın şükrü konusunda daha da ileri atmamız lazım. Allah-u Teala bize güç verdi. Nasip etti ki o lideri biz kabul ettik ki Allah-u Teala onu bu çağda gönderdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek kölesi ve aşığı, sevgilisi olarak kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri makamı hakkında bize etti ve onlara tabi olmamız konusunda bize nasihat etti. Bize anlattı ki sahabelerin örnekleri ne gibidir. Onları bir örnek kabul etmeniz lazım ve onların arkasında yürümeniz lazım. Bir tek yol budur ki bu yol ile biz eğer onu gözlerimizin önünde bulundurursak ve kendi sözlerini anlarsak ve amel edersek gerçek Müslüman ancak o zaman olabiliriz. Bir yerde Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle demiştir. Asıl şudur ki bir insan kendi evliyaları ve bencilliklerinden uzaklaşarak Allah-u Teala'nın huzuruna çıkmadıkça hiçbir şey elde edemez. Aksine kendisine zarar verir. Fakat o bütün bencil nefsani hisleri ve bencilliklerinden uzaklaşırsa ve eli boş ve temiz kalbiyle Allah-u Teala huzuruna giderse Allah-u Teala ona verir. Ve Allah-u Teala ona yardım eder. Şart şudur ki insan ölmek için razı olsun ve onun yolunda zilleti kabul eden olsun. Ölmeye razı olsun diyor. Sonra diyor ki dünya fanidir. Fakat onun lezzeti dahi ancak öyle Allah için kendisini onu terk edene nasip olur. Sebep şudur ki Allah-u Teala'ya yaklaşmış olan ashabların olaylarında biz gördük. Allah-u Teala için bıraktıysa Allah-u Teala onlara çok verdi. Fakat yine de onlar ahiretlerini sonuçlarına korkuyorlardı. Tam olarak Allah'lık oldular onlar. Diyor ki her kim Allah-u Teala'ya yaklaşırsa Allah-u Teala dünyada onun kabulünü yayar. Bu kabul öyle bir kabuldur ki maddiyatı insanlar binlerce çaba sarf ederler ki bir lakap elde edilsin. Yahut bir kralın sarayında bir yer onlara verilsin yahut orada adı yazılsın.
Dünyadaki onur ancak onlara verilir ve ona yücelik verilir ki Allah-u Teala için her şeyi bırakmaya amade olur. Yalnız amade değil ki aksine terk ederler. Kısacası gaye şudur ki Allah için olmuş olanlara her şey verirler. Onlar ölmezler. Ondan birkaç kat daha fazla Allah-u Teala'nın yolunda verdiğinin kaç kat daha fazla elde etmedikçe ölmezler. Allah birisine borçlu kalmaz. Fakat gerçek şudur ki bunu bilen pek az insanlardır. Allah-u Teala bize güç versin, fırsat versin. Biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerine göre amel ederek Allah-u Teala ve onun Resulü'nün gerçek ona tabi olanlar olalım ve buyruklarına göre amel edenler olalım. Namazlardan sonra bir cenaze, hazır cenaze kıldıracağım. Ahmetul Mecid hanımın cenazesidir. Çavduri Nasır Ahmet'in naib amir, İngiltere naib amiri ve Caydad şubesinin müdürüdür. Onun karısıydı. 9 Ocak günü 2018 günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazreti Mevlevi Abdullah Sinori radıyallahu anh'un Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisinin torunun kızıydı. Evlilikten sonra Fazıl Camisi'ne kalıyordu. Namaz ve çanda verirdi. Çok sevgi gösteren, misafirperver, çok ihlas sahibi bir bayan idi. Her kişinin hilafete çok bağlıydı. Çocuklarına dahi nasihat ederdi. Hilafete bağlı kalın, namazı kılın diyordu. İyi terbiye çocuklara vermeye çalıştı. Bununla birlikte mahallenin çocuklarına dahi Kur'an-ı Kerim dersini verdi. İngiltere Lajnası'nda hizmeti halk ve Celsa Salana da misafirperverlik görevini yaptı. Bir kocası ve 4 tane kızı vardır. Sadr Lajna İngiltere ve eski Şimayla Nagi her ikisi bana yazmıştır. Çok seven bir bayan idi ve çok aşırı derecede sevgi gösterirdi. Her kendisiyle görüşen onu hissederdi. Uzun zaman Nazma Mehman Navazi görevini yaptı. Çok ihlas ile bu hizmeti ifa etti. Ziyafet sekreteri olarak dahi görev yaptı. Ve çok aciz bir şekilde bu işi yaptı. Allah-u Teala merhumenin derecelerini yükseltsin ve onun iyiliklerini kızlarına dahi cari etsin, kızlarında dahi. Söylediğim gibi ben namazlardan sonra cenaze hazırdır. Dışarı giderek cenaze kılacağım. Siz burada saflarınızı hazırlayınız. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد